Om Shanti. 13th of July 2025 ni phrang ni murli. Om Shanti. Avyakt BapDada, Revised Course, 3rd of February 2006, Madhuban. Murli ni grao bono ha thidu, परम आत्मा प्यार में संपूर्ण पवित्रता की ऐसी स्थिति बनाओ, जिसमें व्यर्थ का नामो निशान ना हो। Param Atma pyar thikhala Supreme Soul ni hamjaoma ha jing elei dongphalangmane. Jarni stage khe rgao rgao slamphalangma, complete purity khe maintain khlaihi dongphalangmane. Complete purity thikhala jing nadi baodu, jing nadi dangdu, nadi sainlaidu, jini naithai, yawaithai, jithai, lingthai, khrip ha purity khe maintain khlaimane. Bo complete purity khe maintain khlaihi dongphalangnang. Baba ni grao ni hisab ha, boni direction ha hemphalang phunang thikhala, jini baoma bising bisli waste haglai baoma buthu, negative baoma buthu dong, bo buthu khrip clear jatharnang ne, rgao rgao janang. Ebo murli bono ni hisab ha ning Shiv Baba dini point wise sibring phalangdu. सारे विश्व के चुने हुए कोटों में से कोई इस परमात्मा प्यार के अधिकारी बनते हैं। ये परमात्मा प्यार सारे कल्प में इस समय ही अनुभव करते हो और सभी समय आत्माओं का प्यार, महान आत्माओं का, धर्म आत्माओं का प्यार अनुभव किया, लेकिन अभी परम आत्मा प्यार के पात्र बन गए। सारे विश्व के चुने हुए कोटों में से कोई, mulug ha elei subung bangyabani gejer ni phrang, boni ansarao la khisa sining ne, sere boni hamjaoma khe maiphukha, odehe bubra japhukha ne. Elei Param Atma ni hamjaoma la, saikhala duhani somoya sining maiphuba, duhani somoya sining experience khlaiphuba ne. Ode bisli somoy, laikhlaiphuyaba somoy hala, khrip atma ni hamjaoma, mahan atma, great souls rao ni hamjaoma, dharam atma ni hamjaoma, dharam khe jendayarao ni hamjaoma, uli buthu khe la maikha ne, niyahabo elei direct Param Atma ni phrang bo hamjaoma khe la duhani somoya sining maiphuba. Saikhala phinsisin maiphuba bo jaha duha ne. कोई आपसे पूछे, "परम आत्मा कहाँ है?" तो क्या कहेंगे? परम आत्मा बाप तो हमारे साथ ही है, हम उनके साथ रहते हैं। परम आत्मा भी हमारे बिना रह नहीं सकता और हम भी परम आत्मा के बिना रह नहीं सकते। Mlai asaba singdu thikhala, Param Atma braha dong thi singdu thikhala, boni ansarao khrip bo reply ridu ne, Param Atma la jing jang dongphadu. Param Atma la jing khe haigerhi dongphuya, ode jingbo Param Atma khe haigerhi dongphuya. Elei hamjaoma Param Atma jang, ansarao jang, elei close jaha ne, ki ansarao bo bupha khe haigerhi dongphuya, bupha bo ansarao khe haigerhi dongphuya ne. Elei experience jadu, elei experience khe khlaiphudu, thi ansarao khe singphindu. जिससे प्यार होता है, उसके पीछे सब कुर्बान करने के लिए सहज तैयार हो जाते हैं। तो आप सब भी, जो बाप चाहते हैं कि हर एक बच्चा बाप समान बन जाए, हर एक के चेहरे से बाप प्रत्यक्ष दिखाई दे, ऐसे बने हो ना? बाप के दिल पसंद स्थिति है ही संपूर्ण पवित्रता। Sere ni khlaihi hamjaoma dongdu, oraha la lailolo khlaihi asaba sacrifice khlaimani khlaihi ready jalangladu ne. Ulelei ning Baba ni hamjaoma ha ulei japhukha thi ansarao khe singdu. Baba la khrip ansarao ni mukhang ha Baba ni so jama nangjaodu. Khrip ansarao ni mukhang ha Baba ni hamjaoma ni so khe khlaiphuma. Baba ni bakhala dongphuma thikhala, boni hamjaoma khe maiphuma thikhala, complete purity khe nangduni. इस ब्राह्मण जन्म का फाउंडेशन भी संपूर्ण पवित्रता है। Brahman japhaidu thikhani bo purity khe maintain khlaihi hemba baisa langladu. Purity ning Brahman life ni foundation se. संपूर्ण पवित्रता की गुह्यता को जानते हो, संकल्प और स्वप्न में भी रिंचक मात्र अपवित्रता का नाम निशान ना हो। Complete purity ni graothai khe maintain khlai dongphuma ba boni sign jaha, jini baoma habo khesa pinch bo, bo impurities dongyamane. बाप दादा आजकल के समय की समीपता प्रमाण बार बार अटेंशन खिंचवा रहे हैं कि संपूर्ण पवित्रता के हिसाब से व्यर्थ संकल्प, ये भी संपूर्णता नहीं है। Duhani somoi ni hisab ha Bap Dada ansarao khe sibringdu, jarni attention khe haglai baoma gede dengnang, impure baoma gede dengnang, bo bo complete purity niyane. तो चेक करो, व्यर्थ संकल्प चलते हैं? Jing khrip ansarao khe checking khlaimani sanidu. Jini baoma bisingha bo waste thoughts phaidu na phaiya? जितना जितना पुरुषार्थ में आगे बढ़ते जाते हैं, उतना रॉयल रूप के व्यर्थ संकल्प, व्यर्थ समय तो समाप्त नहीं कर रहे हैं? Bisli practice khe jing sgang deng phalangdu, olei royal rup ha haglai baoma waste thoughts phaidune. Bo jamdaoya. Royal रूप में अभिमान और अपमान व्यर्थ संकल्प के रूप में बार तो नहीं करते? Royal rup ha bo sangama odehe insult feeling, ulaba insult jajaoba, insult feeling baoma ha gasing phainang, sangama gasing phainang. Bo bo haglai sene, haglai baoma se, haglai time waste jadu. Odebani jing ileba baoma khe degahi dongmani Baba attention riri phaidu. अगर अभिमान रूप में कोई भी परम आत्मा then को अपनी विशेषता समझते हैं, तो उस विशेषता का भी अभिमान नीचे ले आता है। Baba thidukho, nadi hamjaoma, nadi shakti, nadi speciality khe ansarao Brahman japhaibani yaohon ha maidu. Bo speciality khe ani se baohi sangama dengphalangnang, sangama baoma ha gasing phainang thikhala bo masi obstacles labuginyaba sine, gaso suso phaima se. Jing ilei sangama khe baoma dengdu thikhala, khrip gedebo gaso suso phaima se. Ode bo sangama la jing bisli blaidu bo khe checking khlaihi hemphalangmane. Nujaoyahi bo royal rup ha bisli sangama jini buddhi ha ba baoma ha gasing phaidu. Bo la baji phrang la nujaoyane, niha bo bising ha secretly dongdu. Ulaba baoma buthu jini baoma ha gasing phainang thikhala bo bo masi waste sene, haglai se. Ani se, ang khlaibani, ani bumu jama nangdu. Ulaba ani yabani sangama la masi royal rup ha se phaiba, bo waste thoughts sene, waste baoma se, bo buthu khe bisli blaidu jing change khlaiphalangmane. Atma ni bo swaman ha dongphuma, jarni self respect ha dongphuma, ode abhiman ba sangama khe haigaphuma. बाप दादा हर बच्चे को डबल मालिकपन के नीचे और नशे में देखने चाहते हैं। एक तो बाप के खजानों के मालिक और दूसरा स्वराज्य के मालिक। Bap Dada boni khrip ansarao ni baomani bising ha bo bisas, ode bo intoxication, nasa khe denghi Double bubra jahi dongphuba khe naima nangjaodu ne. Double bubra, nadini double bubra japhuma thikhala, Baba niphrang nadi treasure maikha, nadi khajana maikha, gyan maibani yaohon ha. Boni bubra jahi dongphuba, ode magin baha jakha, jani self sovereignty khe lahi dongphuba. Mane atma bubra jahi, jar khe naidaophuba. Seed magin ni bubra la japhukha. Jarni naiso nusubo khlaiphukha ne. Ode khripbo jar khe basa thihi, buphani basa thi uli dongba khe baisi jakha. Na jaban thikhala khripbo mera baba, ani baba thini wainsoba se. Niyakhabo bo swarajya adhikari jarni self sovereignty khe laba hala number wise se ne. Khrip bosi niya, smaidik niya, jarni jarni practice ni hisab ha se seed khe maiba. Odehe ili bubra japhuyaba ni dara, smaidik khlainabani japhuyaba thikhala, khripni baoma gibin gibin, khripni bakhaha nadi baodu bo gibin gibin se ne. Hato hato la jini bakha se atma khe controlling khlaiphinba ne. Atma bakha khe control khlaiphihi, bakha se atma khe control khlaiphinba. Mane, bakha se bo influence khe, atma khe influence ha labophinba. Jarni order ha yaowaiphinba ne. Jini bakha ba buddhi, jing nadi baodu, bola himsining yaobine, gorai lai himsining dauding bahining dongdu. Buddhi, 1 second ha bra bra soi phudu, himsining speed se, himsining yaobi. Thikhala Baba thidu ili haglai baoma khe jing bisli blaidu, jar jar khe transform khlaimane. Odehe ili jini buddhi ijang ujang dauding bainang, jing jarni self sovereignty khe laphunang niya, atma bubra jahi dongphunang niya thikhala, jini sanskar ba nature jathai weak japhaidu ne. Jini sanskar ba nature weak jabani dara jang, jini bising ha gibin gibin baoma gasing phaidu. जो बाप का संस्कार, वो मेरा संस्कार। Baba thidu, nadi Baba ni sanskar, bo khe jing jarni sanskar thi labophumane. विश्व कल्याण, शुभ भावना, शुभ कामना, तो कोई भी कमजोर संस्कार को मेरा नहीं कहना। Baba thidu ki bedehe Brahma Baba muluk khe hamdao rimani, Biswa Kalyan ni khusi ha dongba. Khrip muluk khe bedehe hamdao riphuma, environment khe bedehe slaiphuma, Shubh bhavna hamba baoma khe dengphalanghi, Shubh kamna khrip bo hamdao thing baohi dongphalanghi hembani, ulelei ni ansarao bo follow khlaiphuma. Ule thikhala bisli weak sanskar, jini kamjor sanskar buthu dong, bo buthu slaiphalangnang, transform japhalangnang. और मेरा संस्कार अगर मानो दिल में बिठाया है, अशुद्ध चीज दिल में बिठा दी है, मेरी चीज से तो प्यार होता है ना, तो मेरा समझने से अपने दिल में जगह दे दी है। इसलिए कई बार बच्चों को बहुत युद्ध करनी पड़ती है, क्योंकि अशुद्ध और शुभ दोनों को दिल में बिठा दिया है, तो दोनों क्या करेंगे? युद्ध ही तो करेंगे। जब ये संकल्प में आता है, वाणी में भी आता है, मेरा संस्कार, तो चेक करो कि अशुभ संस्कार मेरा संस्कार नहीं है, तो संस्कार परिवर्तन करना पड़े। Ansarao thidu ne, ebola ani jathai se, ani yawaithai se, bedehe yawaidu, boni hisab ani hemphalangma. Uli baodu ne. Thikhala nadi Baba ni sanskar, bokhe jing jarni buddhi ha labophuya jadu. Thikhala hamba baoma, ode hamya baoma ha fighting jalaidu ne, nanglaidu. अशुद्ध चीज दिल में बिठा दी है, bisli impurities buthu khe, sasa ba khesa, pinchbo impurities, jina gasing nang thikhala, jing jini atma weak japhalang lama se. Odebani Baba thidu, musi khalibo jarni asba weak thoughts khe ani nature se thihi thiyama. Odehe jini baoma, jini buddhi ha hamba baoma, ode hamya baomani collection dongni, waha jing naidao phalangma, ode jar khe transform khlai phalangma. Ili fighting khlaiyamani, buddhi bising ha fighting jalaiyama. Buddhi bising ha baoma khe masi gede dengmani, hamba gede dengmani. Boni yahon ha thiphalangdu kho, अभी कंबाइन सेवा करो, सिर्फ आवाज से नहीं, लेकिन आवाज के साथ अनुभवी मूरत बन अनुभव कराने की भी सेवा करो। कोई न कोई शांति का अनुभव, खुशी का अनुभव, आत्मिक प्यार का अनुभव। अनुभव ऐसी चीज है जो एक बारी भी अनुभव हुआ तो छोड़ नहीं सकते हैं। सुनी हुई चीज भूल सकती है, लेकिन अनुभव की चीज भूलती नहीं है, वो अनुभव कराने वाले के समीप लाती है। Baba thidu kho ki, duha thip iliyaba somoi sophaikhane combine seva khe riphalangma. Graothai jang sin niya, jing graothai jang Baba ni gyan khe khana riphalangdu, seva riphalangdu. Bo graothai jang seva ribani lugu lugu ha experience khlai riphumani. Malai khe experience khlai riphuma thikhala jar experience jadama nangdu. Baba thidu ili santi ni experience, khajamani, atmani, hamjaomani experience khe khlai riphalangba. Bedehe science dungba habo magain riphudu, magainba habo dung riphudu. Olei uni ansarao bo science bedehe proof khlai dada, experience khlai riphudu. Olei khrip atma khe khajamani, santi ni, khrip hamjaomani, khrip experience khe khlai riphuma. Na jaban thikhala duha iliyaba jug sene, nadi khe muthai jang nudu, experience khlaiba maidu, bo khe se lonba. Odebani olei seva rimani experience khlai riphuma. Ode thikhase khrip lon phaima, rgong ha phaimane. Dinini murli ni khasaoma, silence की शक्ति द्वारा सेकंड में मुक्ति और जीवन मुक्ति का अनुभव कराने वाले विशेष आत्मा भव। Baba dini ansarao khe masi special soul jahi dongphumani khasaoma khe yaophadu. Bedehe ili special soul jama thikhala Baba thidu silence ni shakti khe yaobaiphuma. Second ha mukti ode jiban mukti khe experience khlaiphumane. विशेष आत्माओं की लास्ट विशेषता है कि सेकंड में किसी भी आत्मा को मुक्ति और जीवन मुक्ति के अनुभवी बना देंगे। Special atma rao ni speciality nadi thikhala, second ha atma khe mukti ode jiban mukti khe experience khlai riphumane. Mukti thikhala jing atma jarni noha thangphuma. Ode jiban mukti thikhala oran phrang olei ni gdain raji ha gasing phinma, bo jakha Satyug. सिर्फ रास्ता नहीं बताएंगे, लेकिन एक सेकंड में शांति का व अतीन्द्रिय सुख का अनुभव कराएंगे। Lama sin thirima ode niyane, second ha santi riphuma. Bo super senses khajama khe experience khlai riphumane. जीवन मुक्ति का अनुभव है सुख और मुक्ति का अनुभव है शांति। Jiban mukti thikhala jing olei ning gdain raji ha, atma gdain raji ha gasing phinyabani experience khe khlaiphuma. Jiban mukti maikha thikhala bo khajama khe olei ning experience khlai phunang. Ode mukti thikhala santi mainang. Jing ebo gajam muluk ha dongbala, elei dukhu, elei basaobo dukhu, khrip gedebo dukhu. Thikhala bo dukhu ni phrang jing mukti mainang. Santi maiphinang jing jarni atma ni noha thangphinkha thikhala. तो जो भी सामने आए, वो सेकंड में इसका अनुभव करे। जब ऐसी स्पीड होगी, तब साइलेंस के ऊपर साइलेंस की विजय देखते हुए सबके मुख से वाह, वाह का आवाज निकलेगा और प्रत्यक्षता का दृश्य सामने आएगा। Ode elei khrip ansarao khe elei experience khlai ri phunang. Second ha mukti, ode jivan mukti khe experience khlai ri phunang thikhala silence ni shakti khe, silence ni shakti deplete khlai phunang. Silence ni shakti tha, silence ni shakti raodao langlanang. सबके मुख से वाह, वाह का आवाज निकलेगा। Elei khrip atma khe experience khlai ri phunang, bedehe mukti ode jivan mukti laphuma lama thiri phunang thikhala silence ni rogong habo, silence ni shakti judao hi dong phunang, ode khrip atma ni bukhuni phrang wah, wah graothai baigo phainang. Khrip bo nuphainang. Elei experience khlai phuri mani somoi jahani. Dinini murli ni slogan, बाप के हर फरमान पर स्वयं को कुर्बान करने वाले सच्चे परवाने बनो। बाप के हर फरमान पर स्वयं को कुर्बान करने वाले सच्चे परवाने बनो। Baba ni bisli order dong, bo order khe follow khlaiphuba, sacrifice japhuba Baba ni graothai ha, ulaba ansarao ni gibi ansa seni. Om Shanti.